I need to Gangata wandetu chinjinga chimeji amene mukaona amene ndithu the Minister of State amene wanditu anayankhula leroli analusa ndithu andi kulusa kumene analusa akuti pali anthu ena adapasidwa ndithu maudindo chifukwa cha mabodza ndi awatumizira anyamata wachotsa maofesi kuna chema lero kuna chema anyamata awiri amenewa Chisale komanso Gangata anthu amene ndithu analusa lero muthaso kuona niwe toni yake mafuna ntelo kuna kuti moya kunja kumboma muli anthu ena amene apatsidwa maudindo mamwayi chifukwa cha mabodza kwa Profesa Arthur Mutharika koma palibe ntchito imene agwira tikukudziwani kumene kwoko musiya zopusazo mukapitiriza titumiza nyamata ndina nyamata ambirako nyamata maofisi mwanu tikufana zimene zoti ndina nyamata akundatumiza akunyamata maofisi mwanumo chibwana chimene musiletu anyamata amene agwira ntchito akwena apindule TPP woye nsamve ine professional kutiko mbele megwira ntchito mlani kutiko enuyo mbele megwira ntchito mlani kutiko enuyo anthu achibwana musiye zimenezo musanamize Profesa Arthur Mutharika iyayi tinakamenyera ife nachisala kumenyera kwambiri kunchinji kuchene kudawawo kunchinji kuotchera magalimoto tinani anthu mlani kutiko enuyo mumathawa pano makhalako pano kumene kuti iyayi ife ndadziwa ntchito yake iti ntchito yake ndeitiyo TPP woye ndikunena manena kuti chinthu chitachivutikira ifeyo zopusazo musiyeni kumene kwako musiretu onse pamene ndi mabodza kwa bwana tikudziwani pana nyamata ambirimbiri amene avutika pano tikuwaona aliyense akwana apindule tikupana kodi Achisale lundile lili nkati anthu amene alibe ntchito tathandize tikupana atu alipo anthu ambiri agwira ntchito kuka kuvutika uku nawonse anapindule tikupana TPP woye anso mai watu amene anaomberedwa pankono mai Bulenda musadandaule mawa ndikumanga munthu amene anakuomberani ndipo dziko lonse mudziwa kuti ndammanga ndipo sindikunyengerera palibe kunyengererana kumangana ngati we unalakwa sindikumanga munthu osalakwa kulibe zimenezi kulibe ndikukutsimikizirani chitetezo m'dziko muno chibwerera mmene chinaliri mafumu nkhuku mukagoneka panja na ife ngati tili pampandopa sizitheka kuti muziberedwanso nkhuku ndi ng'ombe sizitheka zimenezo kulibeko ndanena mawu awa amayi Bulendawa chifukwa lelolo mmene pangoja tambira dzulo ine ndamukhitho kutukwanidwa ndipo tatukwanidwa chifukwa cha anthu azikwanje mwatulutsa anthu chifukwa cha chani ndikuwuzani mawu awa dziko lino limayenda ndi malamulo ndiye chifukwa choti limayenda ndi malamulo anzathu akhoti tisapange blame ayi ndipo musapereke blame kwa akhoti iwo amapita kukaona malamulo akuti chiyani ndikudziwa mkwiyo wanu ukumakhala onena kuti kodi lamulo lilangochoka pawa okha nanga pachisalepa lidapita kuti lamulo ndikumadziwa koma musadandaule chitetezo tikutetezani ndiye ndinene amene mmakonda kuba nkhuku za zanu katengeni makiyi zakuba zimene mudabazija mukabweze ndiye mukakhomere kuti iyayi katundu wanu ndi uyu ndakhomera katengeni mmene mudachitira sitilola kuti anthu avutike azunzike ndikukutsimikizirani mumve mu mtima mwanu kulibe
makii panopa kuyambira lero ine ndamukito tukataya nyanja ndipo tikataya tataya nonse amene mmakonda zakuba siyani tiyambe moyo wina. Anyamata athu a DPP ife tiyeni tikhale ndi mtima odekha, tisatutumuke, tisakhale ndi nkhawa ina iliyonse, tikutetezani. Komanso APM wakukonzerani maprogramu amene iye amanena okuti timaganyu tija timachitika tija zambika kale, ena alembedwa kale ntchito yapa, alembedwa kale. Zonsezo ndi ulamuliro wapita muthalika. Ine msonkhanosi wanga ndiubweze kwa mwini wake kuti akulankhuleni. Ndikubwerezanso apolisi kuyambira mawa kupita uko akuyamba kugwira ntchito yawo. Musawade apolisi, musavute, mwatukwana kokwana, mwanyoza kokwana. Pano yakwana nthawi wa polisi agwire ntchito. Ndipo timuuzanso kuti amwene munthu akakudererani usani force. Zikomo kwambiri, Ambuye akudalitseni. Zikomo.